Thaureymei 28 tuang 22. Ningtow tau linglou bammei hei nang ta kalummei bam sw puni the. Kumna nang rui akhang tiiloumei kapum tuang kadam, kapum ma tuang kadam ruh tuang akhat tei nang khang tii puni the. Mi hei Jakob ruina salou pi tuang the, Ravguangc ta ningtowna bam khang mi tuang taw suammei kumna suamlou pi tuang the. Bible khou ni kumna salou the. Kumna New Testament khou zauc pui the, kaneimei Korinthia 3 tuang 3 khou, aniu tuang taanv thei nangniw hei Khrista khou rui tiguangmei tadin kiu the twmei nthanna hylou the. Mi hei muk rui hy tuang hamh e, ringhmei Ravguangc tuang Bumaengh rui e. Ntauh paek khou hamh e, maansei lungning khou hylou tuang e. Mi hei ni Paul ruina kumna salou pi tuang the. Ravguangc ta ningtowna bam khang aniu tuang ntauh paek khou hy mak nga lungning khou tei kumna hy the twmei tei kumna salou e. Kumna Poubauhmei e, Ravguangc lat khou aniu mi kanei thaumei Old Testament khou rui New Testament khou rui ni pou patlou kan the. Kumna kaikhunhmei ruina kahawmei tei sa kanmei tei kumna ndauhloumei 14 tuang 13 khou tei, mi tang mi hei hy o, ntauh rui thauna Poubauhmei khou theicloumei nunc tei sangaymei e twna tingkauh thangc rui sa keymei ai sw e. Nguay kachang e, kaniw ryanra ryanriu khou rui nthak puni the, kalam thu kaniw tuang taanv thei kaniw thei lay guang e twna Bumaengh rui dauh e. Ravguangc lat khou kumna salou the. Kumlana Philippians 1 tuang, Philippimei 1 tuang 21 khou, kalam thu akhang thu ringhmei hei Khrista khang e, theihmei rui akhang gaeng e. Mi hei ni Paul ruina kumna salou pi tuang the. Mi tuang Bible latkaeng thum padeih hei aniu kumna ningtowlou khou, kumna ningtingmei nunc ruina kumna salou the. Mi kiu thu aniu hei thei puni di e. Sei thei kanmei nunc na ta rui luai the ta tuang mei. Theihmei twmei thu kanganv thay dat mak khe. Ring bammei aniu guay aniu khat pi nunc kiu thei dat puni the ta tuang e. Kumlana mi hei aniu kakhat lana, as, ai tukum tina thei bam tu, akaipui, akaipu, anac nunc, apui apu thei bammei tabui kum tuang cho twna, kumna ning dat khang ra mak khe. Theihmei thu nthak dat ni tuang the. Kumna zat tiki, bumaengh pumcmei thu thei dat zat lak khe ta. Aniu tuang bumaengh hei thu thei dat zat lak khe. Kumna aniu kariu dat gay puni di e. Tarey kamei nzianmei nunc guay ta tei, Bauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay ta tei thu aniu ariu dat puni di e, aniu khat pi nunc ka. Aniu tuang bumaengh pumcmei thu thei dat lak khe twna Ravguangc lat ruina kumna salou e. Kumpui zaeng khou rui, sei hei, ma aniu khou gaymei paro tiiloumei kiu thu tabui cho tw e thei, neih khat pi nunc kiu, nangniw ni akumhna thei dat puni de twmei ni lialou the. Kumlana, Bauhmei Jisu Khrista khou lwmlou kanmei nunc guay thu, neih khatna sini thei dat ni tuang the, aniu tuang bumaengh hei. Kum zat ki tingkauh thangc tei kaniw ruina aniu ta riu dat puni the, sau riu dat puni the twmei tuang the. Kumpui zaeng khou ruina aniu machun gayna bam khou, neihlouna bam khou, zaengsi mak nga, neihlouna bam khou twmei salou ni pi tuang the. Kumlana, khamhmei khou ai salou nimei thu, aniu maansei nunc hei taw dungc bammei nunc guay, daihmei ni, thiammei ni, puipu nunc ni, nac nunc guay ni, aniu hei neih khat nunc kiu thei dat puni pi zaeng khou rui, aniu hei hei nung thei puni, lakhwan thei puni, tingzin thei puni, kalan thei puni, zingbangc thei puni twmei ni thay makpui zaeng khou rui aniu hei chamdanvna bam khang thu kage nai the twmei salou ni e. Mi kiu ta kumna chamdanv nina tu e the tho. Tau aniu Bible pop pak kamei khou the, katuang taanv thei layna guang puni the twna kum sa e. Kataanv thei layna mi thangc tei swan tii puni the. Kataanv thei layna zausimei ni phang puni the. Sa hei, maansei ganv khatna rui sini thay mak ge twna nang paap tana bammei tei, nang pui nang pu rui na thay pumei ganv khou, nang lam simei tei, kumna tei aniu leader the twna bammei nunc guay, member nunc rui na thay pumei ganv khou, ai sw bammei hei chau mak ding e twna ning a bammei tei sa hei, aniu ni, ni khat pui nunc kiu thei puni pui zaeng khou rui aniu tuang swanmei guay tei, aniu tuang paap tei swan than khang kage na the. Aniu tuang taanv thay tei aniu ni khat kiu lou dat puni the. Kummei zaeng khou rui mi khang tei chamdanv ni the. Nang talou gaylou swan hei lou tow lou gaylou the. Nang paap talou gaylou nang khang amaanmei sw puni the. Nang tuang taanv tei, simei tuang taanv tei taanv guang e the thu, ni khat pui nunc kiu mei kuam khou sini nang gut puni ni thay mak khe. Sa nang khou neihlouna taanna bam e, paap taanna bam the. Mi tei mei kuam thangc nang ta zay gualou puni the. Nang tuang taanv tei rui na Poubauhmei Jisu Khrista ta loulou lam makmei thu, nang taanc bammei ta, ai taanc bammei ta paap e twmei sini thay mak khe. Confession sw dat khang ni thay mak khe. Poubauhmei Jisu Khrista ta loulou tei makmei thu, ai paap taanc lana zuzu bam e thu, nang ringh bam phang tei mak nga khwang khe na ning e. Poubauhmei Jisu Khrista nang khang theiclou tei mak nga khwang khe na ning e. Kummei zaeng khou rui nang paap taanc bammei tei Ravguangc rui khat sini nuh mak ge. Nang pammei nunc rui ni nuh mak ge, nang pui nang pu rui ni nuh mak ge, nang nac nunc rui sini nuh mak ge nu. Hei tuang taanv tei taanc nuh mak ge. Maansei rui zauclou pwkhou, Ravguangc rui zauclou pwkhou, nuh makmei tuang taanv tei sa nang ai taanc thak nin the. Tingkauh kai ta khang ta aniu ni chamdanv nin the twmei meic gaymei khou challenge swlou ni pi tuang the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista ta loulou lana aniu bammei maansei nunc ni the thu, Jisu Khrista khang Paul rui samei kum ai ringc puni the. Ai ringc bam puni Jisu Khrista khang ni the. Ai thei puni tingkauh thangc ai guang lana swan neilou puni Jisu Khrista khang ai thei puni the. Tingkauh thangc suai mak nga swanlou puni the. Aniu chamdanvna ta khang kage na the. Philippians 1 tuang 21 khou sa kamei tei kumna, ringc bam puni ringc zuzu the, thei bam puni thei zuzu the, neihlou the. Kummei zaeng khou rui na sa aniu guanglou bam gaymei guay tho, Jisu Khrista khang kiu ringc la khou, nang paap taanc bammei tei taanc thak khou, meic rammei rui zauclou ra khou nang tei lwm mak khe na ni. Aseipu ai kum bam khou lak e tiki pui hei apu ai chau mak khe twmei ta, sei khou rui na thau lana aniu tuang panty hei Ravguangc bangc khou nselou la khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui na khang theiclou the, khatni ringcthau dat kan the. Neih khat pi nunc kiu ai ni thei puni de, kum zak ki suai mak ringc dat puni de twmei tuang machun gaymei ta, mi tuang kaikhunhmei guay khou ni the, sei guanglou bam gaymei guay khou ni naimei sw di tho twmei Ravguangc tuang lat khou rui kaundauh pat pi tuang the. Swlou thayloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw di tho.